Wel, erbyn hyn, dwi wedi trwedda'n ffordd lawr i'r adran Cŵn Hela, a da ni wedi cyrraedd pen llanw'r cystadlu. Maen nhw wrthi ers rai oriau yn ystod y dydd. Ac erbyn hyn, da ni wedi cyrraedd y brif Pencampwriaeth, y gorau o bob dosbarth. A mae gen i gwmni dyn arbennig iawn sy'n gwybod dipyn am Cŵn Hela. Mae'n arbennig iawn, na. So ni'n dweud bod ti, Eirwyn Richards, ti'n o lew heddiw? Iawn, diolch at ti. Iawn, diolch yn fawr, ti'n cael ffair go lew. Ffair neis gael dy lan a gweld pob un arall yn cael llwyddiant. Di'n o'r rhaid. Di'n o'r rhaid, sôn am lwyddiant. Ti wedi bod yn gwylio'r cystadlu trwy'r dydd yma? Wedi bod yn gwylio tipyn o dydd, ydw. A wedyn nhw'n ei trwyddo nhw, nhw'n ei gychwyn yn pen bellan, ac dwi'n gwybod bod hwnna'n gi Cymraeg. Gi Cymraeg yw hwnna yw'r gi Cymraeg o helfa Tywyn Cothi, o ardal Llanymddyfri. Mae'n gi da, mae'n gi sydd wedi ennill tipyn a draws Sioe cyn heddi. Mae o'n fatha sydd wedi gorfod wneud llun o gi Hela Cymraeg. Mae'n gi pert, mae'n llawn cymeriad. Mae'n y ben da iawn ddo fe. Pen pur Cymraeg. Mae'r beirniad wedi wneud i fyny. Diolch wedi bod yn hir iawn. Mae'n siŵr bod o'n gwybod o gynt yn dod o cyn dod i'r cilch. Ci Cymraeg fydd yn mynd â hi, swn i'n meddwl. Ond mae'r ci Cymraeg wedi ennill am y 10 mlynedd diwetha. O, na ti, wel, sa'n gweld hynny newid heddi. O, mae o'n mynd i'r canol. Mae o'n... Lle mae'n mynd i fynd? Ydi o di penderfynu? Swn i'n meddwl bod e. Ydi wir, y ci Cymraeg sy'n mynd â hi. Yna, pan mynd yn oed mynd lawr i'r gwylio, fan ydo, ges dim chance i fynd trwy nhw fel bryd. A rhaid llan gofarach nhw gyd yn y fe, bod Tywyn Cothi ar ci Cymraeg, Abernant ar ci mynydd, Helfa Morgannwg ar ci Saesneg, a Gwion Evans Tanllan ar ci Ffel. A'r ail wobr yn mynd i'r ci Saesneg. Clobyn o gi. Gi mawr o'r Helfa Morgannwg. Oes na drydedd wobr nag oes dim ond 2 wobr sydd heddiw. Mae yna le iddyn nhw gyd yn y set. Oes, ond maen nhw'n Pencampwyr yn ei dosbarth. Pob un i'w dirwedd, mae'r ci Cymraeg yn addas iawn ar gyfer tirweddau Cymru, yn wedi canolbarth Cymru. Ti'n bod ardalodd mwy trwchus o ran drain a drysu ac yn y blaen, yna pan ti'n cyrraedd llefydd mwy agored, mae'r ci... A'r choesau hirion yn mynd wedi. Maen nhw'n agor i mas. Ie, fo frotol. O gwych, ni falch dros y ci Cymraeg. Ci Cymraeg sydd gennym ni efo pac mach yn lleth. Be sydd gennych chi ochrau chi? Ie, Cŵn Cymraeg sydd o amgylch ni fwyaf, ie. Ie, na ti. Ydy, maen nhw'n fel ni, maen nhw'n siwto. Maen nhw'n mwy addas i'r ardal a llais dofn yn y set. Ie, oes. Sa'n byd tebyg i glywed nhw. Na, maen nhw'n wedi ci. Wel, diolch i Dirwyn am dy gwmni. Diolch Eiron. Cwmni byr yn mynd i fod... Wel, mae'n gwmni pleserus. Pleserus. Diolch yn fawr, ti'n mwynhau, gallai gei di mold wain bechwan. Driwn i ddi. Gwy'n falle ddau bod ti. Na ti. Diolch yn fawr. Thank you.